Doğalgaz borusunun yanından su akıyordu. Sebebi duyanları şaşırttı. Alt kata su sızıyor ama nereden? Ustamız akustik dinleme cihazı ile dairede alan taraması yaptı. Nokta atışıyla parke altında kaçağı tespit etti. 2 adet parke söküldü, dikkatlice kırıldı ve gerçek ortaya çıktı. Manşon parçası ortadan yarılmıştı. Ne işçilik hatası ne darbe, fabrikasyon malzeme hatası. Bu tür gizli kaçaklar hem cebinize zarar hem malınıza zarar. Bu videoyu mutlaka izleyin. Böyle bir şey başınıza gelmeden önce önlemini alın.